لما حد بيعمل مصيبة ويتكشف ويجي وقت العقاب بنقوله اشرب بقى يا حلو. في الانجليش بيقولوا face the music بمعنى تحمل العواقب، وده لان العساكر كانوا بيتأدبوا في الجيش على موسيقى الفرقة العسكرية. Time to go face the music. Now, be bold. Go out. Face the music. I tried to roll with it, but it's time to face the music. Face the music, whatever that may be. الشخص اللي حقق نجاحه بنفسه من غير ما يعتمد على حد بنسميه عصامي، بنى نفسه بنفسه. في الانجليش self made بمعنى صناعة ذاتية. A wife and a mother and this self-made career woman. Like most Americans, I'm a self-made man. I'm a self-made man. قبل ما نقول مثل شعبي بنقول جملة على رأي المثل. في الانجليش بيقولوا as the saying goes وبعدين يقولوا المثل. As the saying goes in our profession, the early worm gets the bird. So, as the saying goes... As the saying goes, a picture says 1,000 words, but which words? بمناسبة Remembrance Day لإحياء ذكرى معينة بنقول جملة حتى لا ننسى. في الانجليش بيقولوا lest we forget بمعنى خشية أن ننسى. To Tanya, lest we forget. Lest we forget before all this happened, I think we were interrupted. Lest we forget the lamb. لما حد يكون متغفل بننصحه وبنقوله فوق لنفسك وبص حواليك. في الانجليش بيقولوا wake up and smell the coffee بمعنى اصحى وشم القهوة علشان تكتسب وعي. Wake up and smell the coffee, Mrs. Bueller. It's Tom, wake up and smell the coffee, man. Wake up and smell the coffee. لما حاجة تحصل بدون أي تخطيط أو نية مبيتة بنقول حصلت بالصدفة البحتة. في الإنجليش بيقولوا pure chance or pure coincidence بمعنى بمحض الصدفة. It was chance, pure chance, a miracle, once in a lifetime. No, 5 for 25 would be pure chance. In nature, the difference between life and death is very often a matter of pure chance. I suppose it's pure coincidence that she opened the Starlight House for runaway teens. So Bruce and the Sheik's death were just pure coincidence. So it was pure coincidence. It was pure coincidence. Bullshit! It's and Rodriguez homicide is dismissing the thing as pure coincidence. لما نكون مش مهتمين بزعل حد بنقوله اشرب من البحر. في الانجليش بيقولوا go jump in a lake بمعنى روح نط في البحيرة. It is with great pleasure that I say to you, go jump in a lake, meathead. Go jump in the lake, Herbie. What I should do is tell her to go jump in a lake. Jump in a lake, Sally. ازاي نقول الهوا سلطان او الهوا غلاب بالانجليش؟ بنقول love conquers all بمعنى الحب يغلب الكل. Love conquers all. It means love conquers all. Love conquers all? لما بنشتري حاجة من غير ما نتأكد منها يبقى بنشتري سمك في مية. في الانجليش buy a pig in a poke وده لأن زمان كانوا بيبيعوا القط في كيس مقفول على أساس إنه خنزير. You can't have bought yourself a pig in a poke, did you, Sam? You don't expect me to buy a pig in a poke. الشخص الجديد اللي لسه ساذج وما عندوش خبرة بنقول عليه لسه عظمه طري. في الانجليش بيقولوا wet behind the ears وده لأنه ورا الودان آخر حاجة بتنشف في الحيوان لما يكون لسه بيبي مولود. I was a little wet behind the ears back then. I don't mind admitting it. I don't know. They're pretty raw. Wet behind the ears. Yeah, you know what I mean? Like wet behind the ears? You're okay, a little wet behind the ear.